Haaix zanc meih daaih mingh bun zaeh nyei nyaanh laeh? Diex norm leiz-baaix mv bei. Gaengh zuqc nyanc nzengc ga'maeqc aqv. Aengx nyanc nzunc aqv. Yie zuqc mingh lorz sipv mienv mienh mborqv mangc gaax. Haav, aengx zuqc mborqv nyungc. Haav, yie baac mv hiuv duqv nor zoux. O Saan, dongh benx zunh doz mienh tengx nziouc mbuo nyei dorn wuov, ninh oix mbuo mingh hoqc Ging-Sou yietc zoux leiz-baaix. Oix mbuo mingh nyei fai? Mbuo jangx zuqc ninh mbuo nyei en-zingh, mbuo mingh ninh wuov, weic zuqc mbuo haih winh duqv ninh nyei en-zingh nzuonx mv bei. Mv baac yie mv sienx Tin-Hungh, liuz yie aengx longc jienv. Maaih dauh hiuv lorqc, nziex oix maaih longx nyei sic cuotv mv bei. Yie haiz oix mingh caux ninh mbuo mangc gaax. Zoux naaiv ninh mbuo zunh doz mienh daaih yiem naaiv laeh. Mbuo sipv mienv mienh mv a'hneiv yietc aax, weic zuqc ninh mbuo haih hoic bun mbuo butv baengc, maaih lamh mun haih daic nyei mv bei. Mbuo zanc-zanc maaih sic cuotv, meih mv haiz ganh nyungc deix nziex Tin-Hungh fungx zunh doz mienh daaih naaiv mv bei. Yie mv hiuv, mv baac meih mingh taux ninh mbuo mingh duqv nyei.